Well, ziri berish, cos ke gorbe di Saturn an niu la Baltanye Tom Wade Gleverid scheelt on Jardine an Schechtu la Baltanye. Gus skele vir heen dal in skeel ní skeelt de moore an lei seo ach gan skeelt as Nuacht an sin méid bhailethe as Meiriceá agus asáit hele. Skele vir heen skeel trúvéloch é faoi wochtáin Meiriceá agus chudeachar agus atá sé dóibh éalú as bochtan as gan rochtain ceart a bheittheach ampis. Nis Cornlí is mósdócha atá gceiste an scéal ach tugann an scéal le fios freisin chódeachar agus atá sé do dhaoine bhochta jobannaí a chuineáil nuair nach bhfuil rochtaine an forpa bhlí agus tugann siad scéal amháin mar hampla in scéalta seo leog scéal James Baker agus Andrea Zona in Frederick, Maryland agus os rud é nach bhfuil línta bus ro flúrseach in gceantar ní léon dar a rogha ag gréitúir seo James Baker. Nach bhfuil óránaí dar bhain James Baker, tá mí ceapú bhfuil nach bhfuil an dar a rogha ag ach rothaíocht obair. Agus fiú I lár dhéimhrí agus tríocha nóiméad rothaíochta le déanamh aga ige, so se seo níos fearr rósan ná an bhus a thógáil, agus ar nó ní leirige acu chára chuineáil ar an mór. Fágann sin go bhfuil siad ag chahabhain chuid dáma ag comaitéireacht anún agus an áil. Agus le páiste beag chilíonn sin go gaithe siad an páiste ágáil faoi chúlam daoine eile, rud atá chostasach ar nó pleananna eile dhéanamh. Cibé siadsan agus an páiste atá híos faoi, so cén trúbhéalach é sin. Láiríomar faoin scéal bitheitige agus mar sin ní dhéanaí mé éon scaga ar scéal sin. Tá muid I bheanúin is ar na scéalta idirnáisiúnta. Scéal móra in India ach is scéal móra ní as a hábhacht cé go bhfuil sé trúbhéalach ach as cho clúdathe agus a bhí sé in India. Bhainann sé le fearr dar bannam Salman Khan aisteoir mór le rá na scanáin Bollywood agus ar nó tá ag a tíal ag a síl cho an ráchart atá in India ar na scanáin seo agus dá réir sin an cháil atá ar an bheir seo Salman Khan. Séir do hála ná go raibh sé ag tiomáint tríd na sráidin I róthapaí ina chár spórt má ba sé
agus é oltach agus choil sé smachtar a chár agus bhúil sé faoi ní duine bháin ach cúigear a bhí ina gcolla ar a gcosán. Mar duine acu agus gortaí bhhain ceatar réile go donna ach an scéal bheasa faoin achtar go léir ná go ndearna sé tithe achtar a bhuiile agus tithe a bheith é bhúil sé faoin grúpa seo agus dog sé an áit agus marach bhleachtareacht ní rófií é in éachar ach fear ar dósan rinne Napólaí ní job go maith agus furas amach gur beisin ba chúis leis marú agus ghearú pinós chuig bliana sin é an telefón ag búla agus tá agam céim fá.